Barla nangletanglo, rong rup arlo hidi sok asai katiki arat atum abangke lang kenangsotlo. Lang jongsi ave pulote hidi asai katiki arat atum aphan abangke katora thedung binong. Lang kave lapen ruve kejang kaduri ajok kedamtang 2023 aningkan ahut setame ke-ongdung ahavar abangke sok kacho-e longle atum penang an dokoklo. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Daihori Songron Terang arong along kedamtang Aru niphai 24 arni Daihori aroi lang kethe ajok ketengtang alongle anta pondetlo. Laso ajok hidi ajo abangke lang ledam bidetlo. Bangso aputhak irrigation asaikam atum along an chingki chethan damlo. Bonta nonke un-elo pu ajok don phokep suse arat atum amethang methang pen edon 1000 atangka chirungsi langroi keteng asai klem damlo. Dak nelitum Songron arat atum nelitum kedamtang Vosik tarik 27 arni arve ke hepi kejang pen apot nelitum la Songron arong Langbel arat atum an choklem chodam akheti aputhak nelitum kedamtang la sorkar pen labangso lang nangtengpilo, bonsitame kedamtang tarik 27 Vosik achiklo arve kejang lang kethe pen ajok labangso akori mate labangso alang keteng adem item plinlo, lapen apotsi nelitum sorkar ahim aphan chut ningriji pusi nelitum aning hanglo. Puvoiphit sitame inut banghini political keja atum along damlo, bonsitame alanglitum kedamtang MP election a-result kememe pen ajok alanglitum MP sir akehai Richard Tokbi angno ta nelitum aphan nangpon haihedetlo, lapen apotsi nelitum non abangke nelitum ladak Songron arat atum heme jangre tekok tiki atum edon pen asapsap chirungsi nelitum labangso alang ketengji aphansi pini apor nelitum labangso gari hanglo, lasi nelitum todap pen apor anta nelitum labangso alang tengponlo, lasi nonke nelitum nangrap asonte nelitum ning samjinji sitame alanglitum sar neirapre pupe sitame sar angno ta neponpedet, mane nelitum ke chininedet pen apotsi nelitum kedamdedetlo. Lapotsi alanglitum le nangpon sot alangli. Lang kave pen ajok rat atum sok kacho-eji aphan abangke kesung thektik anlo. Lasi KAAC EM Richard Tokbi ahin pen nelitum arong arat atum aphan kopine ison bak scheme nangpira bangso alang teng nangtengpitha pusi rat pen choningripon. Neli ladak Songron arong along mate labangso alang ateng along rat pen hui pen chingvai chingsai lang lo. Jasemet ke nelitum ke kheti, barikha akheti jongsi ave, lang ave, rong ke kheti ta klemvek the lapen itum ningklem ningthe hu kangkir kang-et ketora do. Lapotsi non along ke farm water dorso pen ajoksi nelitum abangke rat pen mate sorkar ahin pen rapte pusi neli ahin pen ta choningridunlo. News report, KATV News.